Adi in my life, nagtrabaho sa Korea, taga-Tiltilog Talaba. For today's video guys, matulog na day ko rong gabi una. Pero nakabunit ko. Kay grabing tugnawa. Maunig kinabuhi dire sa Korea. Nakahud na, magbunit pa. Mana ni, katagak akong cellphone. For today's video guys, tugnaw kayo diri way ka kay watay ka gakos. Agoy, katugnaw man diri dapita oy. Magbunit na lang ako. Good night guys. Huwag kanina mag-ahos. Ako'y gloves. Mag-gloves pa ko. Katugnaw